He tūohunga motuhake mō ngā kaumātua. Koirā te kaupapa hou kua whakaritea e te kāwanatanga hei tautāwhi i ngā kaumātua kia taea ai e rātou ngā mātauranga o te ao Māori te tiaki. Ā, e te iwi kei a Eruera Rerekura ngā taipitopito. He taonga te kaumātua. Koirā tā te Minita Whakawhanake Māori. Ko a tātou nei kaumātua, he pūkenga me kī mō a tātou nei whānau nē. Mehemea e whakaarohia tātou ki te oranga o a tātou nei whānau, ko ngā kaumātua, ngā, ngā puna mātauranga me kī, ngā puna āwhina i te hiahia o ngā whānau. Ko te hanga whare mō ngā kaumātua te tāhuhu o ngā kōrero ki te whakaminenga kaumātua o te motu. Ko te kaupapa whare he mea nunui mō ā tātou nei whānau Māori, te whakatū papa kāinga kei runga i ā rātou whenua. Hei tā ngā kaumātua, he kaupapa tino nui tēnei. Kua roa tātou e pēhi ana e te tauiwi kāre tonu e tika ana i te whakarite i ngā āhuatanga katoa e pā ana ki a tātou. Nō reira, hei tā tātou tono, kia iho mai nā pūtea mā tātou anō e tiaki ō tātou tūkākā. Ka waiho mai he Pākehā hei whakarite, hei whakahaere. E ai ki ngā tatauranga, hei te tau 2034, ka piki ake te taupori Māori kua atu i ngā tau 85, ki te 109,000 tāngata. Nō reira, e tika ana hei tā te Minita, me hanga whare ināianei kia pai ai te anamata mō ngā kaumātua. Koinā te take i haramai ki ngā hui pēnei, ki te tautoko, ki te manaaki, arā, ki te whakamārama ngā, ngā mahi a te kāwanatanga. Engari ko te mahi kei mua i te aroaro i tēnei wā, he whakatikatika i ngā whare. Te whakapaipai i a rātou nei kāinga kei ngā tāone. Hei tiaki i ō tātou kaumātua. Iriwere Rerekura, Te Karere.